Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas cov nyob rau Amelikas teb. Kuv tsuas hais rau tus niag ntsej muag uas nyob sab teb chaws Amelikas na, nws cem saib tau peb cov Hmoob Nyab Laj na, nws qhuas nws ntse npaum li cas diam. Nws yeej noj quav hlob xwb na, hais tiag tiag na, tus ntsej muag dev na. Saib peb cov Hmoob Nyab Laj ruam npaum li cas, tus ntsej muag Hmoob Amelikas dev no. Nws cem tias peb Hmoob Nyab Laj noj quav loj, noj quav hlob. Nws ntag tus noj quav hlob. Hais kiag rau tus niag ntsej muag Hmoob Amelikas na. Nyob tej zaum kuv tsis tuav npe ne sawv daws kuj paub lawm. Nws niag cem saib tsis taus peb cov Hmoob Nyab Laj ruam npaum ub npaum no, ua li ub li no, nws niag ntse npaum li cas diam. Tus ntsej muag dev na. Thov hais rau nws tus kheej ua ntej, mam mam tsam ib hnub twg uas nws tsis muaj sia nyob na, saib tsis taus peb cov kwv tij Hmoob Nyab Laj, cem li ub li no rau peb Hmoob Nyab Laj. Nws xav hais tias nws mus nyob teb chaws Amelikas vam meej nws muaj plhus no puas yog? Tus niag ntsej muag dev na. Tus niag ntsej muag ntawd mas tsis tas hais npe nej kuj yeej paub na. Ua neej nyob saib taus luag tej me ntsis thiab me. Tsov tom dev no. Nws niag tsim lais li, zoo yam li tus niag dev thiab na. Tsov tom na, xyov tam niag puas muaj tsev nyob na. Nws cem saib taus peb cov Hmoob Nyab Laj, nws khav tias nws ntse diam no puas yog? Ua neej Hmoob nyob zoo ib yam nkaus ne. Tsov tom dev na. Cem peb cov Hmoob Nyab Laj ruam npaum ub npaum no, noj quav hlob. Nws ntag yog tus noj quav hlob na, tsov tom dev ntsej muag aub na. Nws tsis yog neeg ne, yog dev ne, qhia kiag rau nws na. Nej Hmoob nyob na, xav ua qhov twg kom hum yus thiaj hum luag kuj. Tsov tom aub na. Saib tsis taus peb kwv tij Hmoob Nyab Laj puas yog? Pom tus twg ua phem hais tus ntawd lauj. Yuav hais tag nrho peb sab teb chaws Nyab Laj li. Nws qhuas tias nws ntse heev no puas yog? Thov cia hnub twg kuv pom ntsej muag li koj na. Cia hnub twg kuv pom thiab mas nws tu siab kuv kiag ne. Txawm peb nyob teb chaws Nyab Laj peb tsis mus dawj mus thov nws noj na, khib nws npaum li cas diam yam li cem peb li ntawd. Hais ib qho ntxiv na, cem hais tias peb Hmoob Nyab Laj zij poj niam, khib nws npaum li cas. Peb zij no tsis yog peb ua kev lom zem ua si, thaij movie ua si thiab na. Khib tub qaug nws npaum li cas diam. Hais los sob, tsov tom ntsej muag dev na. Tsov tom dev nkaum qab choj na. Koj xav tias koj ntse npaum li twg no? Tsov tom ntsej muag dev na, koj tsis yog tham Hmoob puas yog? Koj yog tham dev no. Koj kuj yog tham Hmoob, koj saib tsis taus peb haiv Hmoob li. Koj tus ntsej muag dev ntawm koj mas hais tiag tiag txhob tu siab hnub twg tias kuv ntsib koj na. Koj khav diam koj los peb teb chaws no me. Kuv ntaus tsis tau koj kuj yog dev kiag na. Koj kuj yog tham Hmoob, peb kuj yog tham Hmoob na. Cas koj yuav mus saib taus peb li? Tsov tom dev ko. Koj tsis yog neeg yug, koj yog dev yug puas yog? Ua neeg kwv tij neej nyob txawj sib hlub me. Tsov tom ko, koj txhob cia kuv ntsib koj, koj cia kuv ntsib koj mas koj tuag kiag. Qhov peb zij poj niam, peb thaij movie ua si ua kev lom zem thiab na. Khib koj npaum li cas tub qaug koj li los koj qau tawv, koj pom peb zij khib koj los khaum koj qau puas yog? Tsov tom dev li ko, hnub twg kuv ntsib koj koj tuag kiag. Koj xav tias koj mus nyob teb chaws Amelikas koj muaj plhus no puas yog? Tsov tom kawm pob nroj ntawm ko, ntsia koj lub ntsej muag tim mus khawm khib nyiab sub sav. Mus khawm tej qhov khib nyiab twb koj tus neeg ko na. Kuv ntsia koj lub ntsej muag na, tsis tsim nyog yog ib tug neeg ne. Tub dev dev uas mus khawm tej khib nyiab noj twb los sav. Saib tau peb Hmoob Nyab Laj li, khib koj heev los. Tsov tom dev ko, koj maj mam koj tau chaw nyob. Peb Hmoob Nyab Laj tsis tuaj kwv tais diav tuaj thov koj noj na. Cas koj yuav hais lus saib tau peb Hmoob Nyab Laj li? Peb ruam peb nyob peb sab teb chaws Nyab Laj, tsis kim tog koj na. Tsov tom ntawm ko. Koj thwj koj ntse no puas yog? Koj txhob cia kuv ntsib koj ne. Koj cia kuv ntsib koj koj yuav pom tiag. Dev ntawm ko, koj pom luag ua twg tsis yog tus twg ua tsis yog hais tau ntawd me. Hais tau nrog peb sab teb chaws Nyab Laj los. Koj tus dev ko kuv hais tias koj tseem ntse tsis tau txaus na. Koj tseem nyob tom luag pob tw thiab na, kuv hais kiag koj tus dev ko na. Ntsej muag Hmoob Meskas noj quav ko. Koj noj quav hlob xwb puas yog? Koj yog txha dev koj tsis yog txha Hmoob yug puas yog? Koj yog dev yug xwb puas yog? Koj lub siab tej coj li dev puas yog? Koj cem peb cov Hmoob Nyab Laj mas tsis tuag kiag puas yog? Ntsej muag Hmoob Meskas ntawm ko. Koj cia kuv ntsib koj hnub twg mas koj tuag hnub ntawd ne hais tiag tiag na. Koj cem saib taus me ntsis peb cov Hmoob Nyab Laj me. Ua neeg nyob na xav qhov twg kom hum yus mam hais na. Tsov tom lawm ko. Peb Hmoob Nyab Laj peb ua cas rau koj na? Peb nyob peb sab teb chaws na peb tsis ntxo koj no na. Qhov ntsej muag Hmoob Meskas mus tsoob poj laib qhov twg qhov chaw xwb ua sav puas yog? Nag hmo lub hnub koj nyuam qhuav mus thaum ib txuj plaub sub no puas yog? Tsov tom dev ko. Koj xav peb niam khaus qau mam li koj hais diam no puas yog? Qhov peb zij poj niam peb khaus qau no puas yog? Koj pom peb zij khib koj puas yog? Puas yog? Tsov tom ntawm ko. Koj pom peb zij mas khib koj kawg nkaus, khib koj ib zag zag mas koj niam qau heev, khaus koj niam qau heev, koj niam qau mas tawv ib teg ib teg ib teg puas yog? Ua neej Hmoob nyob na, yus pom luag ua tiag tiag yus mam hais me. Koj pom luag ua dog ua dig ua si xwb, thaij movie ua si xwb na. Koj yuav mus cem li ub li no peb Hmoob Nyab Laj na. Tsov tom ntawm ko. Neeg Hmoob nyob xav kom zoo zoo koj mam hais na. Tsov tom ntsej muag Hmoob Meskas, ntsiab ntseg nws ko. Los yog koj haus yeeb dawb koj tej daj ntseg li li ko na. Tsov tom nws ntsej muag aub. Koj kuj yog Hmoob, peb kuj yog Hmoob na. Hmoob tsim kho sib hlub Hmoob na. Koj mus cem peb Hmoob ua dog ua dig dab tsi ko? Peb ua si xwb na. Khib koj diam los. qhov ces kuv ntsib koj, ces kuv ntsib koj koj tuag kiag na. Kuv tseem pom koj tawm ib zaj video tshiab thiab koj pom kiag ntag ho. Thiab qhov kawg no kuv hais rau koj na, koj pom tus twg ua tsis yog koj hais tus ntawd. Kuv tsis hais rau koj na, koj tus ntsej muag Hmoob Meskas dev koj na. Koj muab liam tag nrho peb lub teb chaws Nyab Laj ris yuav hu na, tus twg ua phem hais tus ntawd ua. Koj hais tias peb Hmoob tag nrho peb Hmoob Nyab Laj. Tsov tom dev na koj, hais rau koj na. Yog tias koj hais tus twg ua phem koj hais tus ntawd no mas kuv tsis hais rau koj. Tiam sis koj hais tag nrho peb lub Hmoob Nyab Laj, kuv thiaj hais rau koj na. Kuv koj tseg qhov koj hais peb Hmoob Nyab Laj na. Hais rau ua ntej tsam kuv koj hais tias kuv tsis ceeb rau koj ua ntej na, koj tus ntsej muag Hmoob Meskas dev lawm koj na. Koj xav tias koj ntse npaum li twg, tsis koj ntsej muag ntse ces koj mus ruam luaj. Ntsej muag dev ntawm koj, qhov tsis hum kuv mas hais kiag ne. Koj hais tias peb Hmoob Nyab Laj ruam zij poj niam, khaus qau, mus muab nyiaj ntiav tom tej kev tsoob ni puas yog? Koj tus ntsej muag dev ntawm koj, koj puas paub tias peb ua si ua kev lom zem sawv daws saib xwb na. Yuav muaj tus Hmoob yuav ruam npaum li koj. Koj tus ntsej muag ua ruam tiag tiag na, hais tiag tiag rau koj na. Neeg mus ruam luaj, ntse me ntsis thiab mas. Xav tias koj mus nyob teb chaws vam meej koj ntse no, cas koj mus ruam luaj koj thiab. Tsov tom ua tus txiv dev laus nkaum qab choj ntawm koj, tsis muaj vaj tse nyob mus nkaum qab choj xwb puas yog?